Суал буго гьадинаб. Ираналдаги Америка, Израилалдаги гьоркьоб унеб бугеб рагъул хӀакъалъулъ Къуръан-хӀадисалда щиб бицун бугеб? Гьеб Дажжалил агьлу руго гьал чагӀи. Доб хӀадисалда бицухъе, киса-кибего питна щолел руго гьал чагӀазул. Цин хадусеб кӀалъалелде гьаниб кӀиго суал буго щвараб. КӀиялъего жаваб кьезе заман гӀеларо. Щайгурелъул дида къокъ абун жаваб кьезе лъаларо, бажаруларо. Гьелъ цояб суалалъе кьун толеб буго жаваб, аб цояб суал цӀикӀкӀун актуальный букӀиналъ. Суал буго гьадинаб. Ассаламу гӀалайкум. Ираналдаги Америка, Израилалдаги гьоркьоб унеб бугеб рагъул хӀакъалъулъ Къуръаналда, Къуръан-хӀадисалда щиб бицун бугеб? ГӀалимзабаз щиб абулеб бугеб? Къасисе мажлисалда къокъ абуниги жаваб кьезе бокьилаан абун. Гьанже гӀалимзабаз абулеб жо гӀалимзабаз цӀехезе ккелаха. Жибго гьаб Ираналъулгун гьаб рагъ Америкаялъ гьабулеб жакъадха Израилалъги гьабулеб. Нужеда лъала гьаб тӀоцебесеб рагъ гуро Америкаялъ гьабулеб бугеб. Доб дун тӀоцеве хӀежалде унеб сон букӀана араб гӀасруялъулго 99-абилеб сон. Гъоб соналъго уже частично ГӀиракъ бомбить гьабун букӀана Америкаялъ. Гьанже гъолдаса хадуб рагъ гьабуна Сириялда, рагъ гьабуна Ливиялда. Гьанже гьаб цӀияб гӀасруялъул 10-абилеб соназ байбихьана, гьебги нужеда лъала, арабская весна абураб жо. Почти гӀемерисел киналго гӀарабазул хӀукуматазда питна-багъа-бачари ккана. Добасан Тунис, Египет, Сирия, Ливия, Бахрайн, цинги доб Африкалъул хӀукуматал киса-кибего гӀадин гьеб питна багъарана. Ай гьалдалъун дие абизе бокьараб жо буго, дида дов мехалъго, дол 10-абилел саназго, ракӀалде щун букӀана хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Бухарияс. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «ليس من بلد إلا سيطأه الدجال إلا مكة والمدينة». ЦохӀониги шагьар хутӀизе гьечӀо Дажжалица мерхьизе гьечӀеб. Ай, Дажжалил питна щвезе гьечӀеб цохӀониги шагьар хутӀизе гьечӀо Маккаги Мадинаги гурогойила абун. Гьаб жакъад Америкаги Израилги нилъеца абулеб гьечӀо, гьал чагӀи дов кӀудияв Дажжал вугин абун. Ну, кин бугонаниги, Дажжалил агьлу, дов Дажжал вачӀинегӀанги Дажжалиги гъоркь бакӀ къачӀазе бугелъулха. Гьеб Дажжалил агьлу руго гьал чагӀи. Доб хӀадисалда бицухъе, киса-кибего питна щолел руго гьал чагӀазул, гьанже Иранаса хадуб лъаларо щиб букӀинебали. Гьанже суал кьезе бегьула, жеги вахъунго гьечӀев, гьезего гьечӀев Дажжалил агьлу кин букӀунеб абун. Дажжал чӀаго вуго. Дажжал аварагасул заманадаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀагоги вукӀана. ГӀицӀго гьев къватӀив вахъун гьечӀо, гьелъул хӀакъалъулъ Муслимица бицараб кьучӀаб хӀадисги буго. Доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзаби ралъадасан унеб заманалъ гамида, кутакаб чамалиго къоялъ тӀатӀала гьуриги багъарун, ралъадги багъарун, цо чӀинкӀиллъиялде ккараб заманалъ азда дова ватарав чи, къокъ абун бицун толеб буго, тӀад руссун аварагасухъе щвараб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дов чиясул сифатал гьарураб мехалъ, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «АсхӀабзаби, дица нужеда бицунел рукӀарал сифаталги, гьал чагӀаз дида бицунел сифаталги киналго данде кколел ругин», – абун. Ай, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дов Дажжалил сифатал рицун рукӀана асхӀабзабазда. Дов вихьарал чагӀаз аварагас гьаб хабар бицараб мехалъ, аварагас абуна гьеб данде кколеб бугин абун. Ай, гьелъ гӀалимзабаз гъолъие баян кьолеб буго, аварагасул заманадаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Дажжал чӀаго вукӀанин абун. ицӀго цохӀо къватӀив вахъичӀого, Аллагьасул заман, цӀараб заман щвезегӀан, дов махул рахсаз дова вухьун чӀезавурав вуго. Гьеб цо. КӀиабилебги Дажжал вуго, Дажжалил эбел-эмен вуго кӀиялго жугьутӀал. Гьелдалъун абизе бокьараб жо буго, гьаб жакъа лъугьунеб жо буго Дажжалие гъоркь къачӀазелъун лъугьунеб жо. Дов кӀудияв Дажжал гьечӀонаниги, Дажжалил агьлу руго гьал чагӀи жакъада. Аллагьас нилъ цӀунун тайги Дажжалиласанги гьесул питнаяласанги. Жакъадги заманалъул дажжалал рукӀинзе руго, заманалъулго Магьдиги вукӀунев гӀадин, кӀияздаго гьоркьоб батӀа бахъизеги, хӀакъаб кквезеги, заманалъул дажжаласан цӀунизеги Аллагьас нилъее кумек гьабеги.